Evet abi, internetten satın almış olduğumuz Ribimax Genetop şömine süpürgesini şu anda sizlerle birlikte iktifa açıyorum. Ürün güzelce değerli. Herhangi bir paket olmamış. Sadece olduğu gibi kutuyu göndermişler. Şimdi faturasını çıkardım. Farklarını açacağım ve birazdan ürünü testini yapacağız. Belki almak isteyen arkadaşlar olur. YouTube'da ben hiç göremedim Türkçe birisini alıp da YouTube'a attığını. Ben bu videoyu çekiyorum şimdi. Daha sonra şu an soba yanıyor zaten. Şu an kullanamayacağım. Ama daha sonra soba söndükten sonra tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet abi, görmüş olduğunuz gibi ürün. Bu lan böyle hiçbir şey çıkmadı içinden. Sadece bu çıktı. Bir de bomboş kutu. Galiba içinde arkadaşlar. Evet abi. Nasıl açılıyor bilmiyorum ama bulacağım. Burada bir düğme var. Bastık, olmadı. Bildiğim boya kutusu ya. Evet abi, açılma şeklini bilmiyorum şu anda. Ama bir şekilde bulacağız inşallah. Çevirdik. Vay anasını sayın seyirciler. Açılmıyor. Abi nasıl açılıyor bu ya? Çok ilginç. Çok ama çok ilginç. Böyle çıkmaz muhtemelen. Aha, böyle çıkıyormuş. Evet abi. Bir adet boru. Bunu görmüştüm YouTube'da, böyle geçiriyorlar şu motorun olduğu kısma. Toz gelmemesi için falan filan. Bir de kullanma kılavuzu. 4 tane tekerlek. 2, 3, 4. Tekerlekler plastik komple. Bir tane böyle kenarları süpürmek için aparat. Bir tane de metal bir boru gelmiş arkadaşlar. Şimdi önce tekerlekleri ters çeviriyoruz. Aktif hale getirelim tekerlekleri. Evet. Direkt bastırıyoruz tekerlekleri, o şekilde geçiyor. Bastır abi. Bastır abi. Bastırdık. Tekerlekler şu anda iş yapıyor. Bu bildiğimiz boya kutusu. Evet, bu arkadaşı şöyle kenara alalım. Şimdi motor kısmına şu şekilde şu arkadaşı takıyoruz. Motora zarar vermemesi için muhtemelen. Çünkü ben normal süpürgede çektirmiştim daha önce kül. Ama evin dışında çektirdim. Yani süpürgenin motoru evin dışında kaldı, balkonda. Sadece borusunu küçük bir camdan boşluk açarak sobaya çektirmiştim. Aldığı tozu komple dışarı fırlatıyor. Öyle böyle değil ama. Zaten bir ay falan kullandım, sonra süpürge bizlere ömür. Bu ayrı bir teknoloji yani. Bunu yapan mühendis şu anda harbiden de mühendisim diye ortalıkta gezebilir yani. Abi bunu da böyle şey yaptık. Tamam mı? Çok basit bir sistem yani. Hiçbir şey yok. Bu. Sonra bu arkadaşı da buradan çıkartacağız. Çıkartıyoruz bu şekilde. İkisi de aynı uç. Yani o zaman nereden sokacağız onu bilmiyorum. Muhtemelen şu yandan.
mı acaba? Evet, buradan yapıyoruz o işlemi. Sonra buna bir tane de demir uç vardı, az önce görmüştüm burada. Evet. Hiç kullanma kılavuzuna bakmadım bu arada. Muhtemelen gerek de yok. Ama yine de okuyacağım. Okumayı seven bir insanım. Bu da böyle. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Süpürge aktif hale geldi. Yani şu kabloyu çıkartıyorum. Sonra fişe takıyorum. Burada fiş. Evet. Bu arada şu an bana üflüyor. Görüyorsunuz. Demek ki boruyu yanlış yere sokmuşuz. Bu boşaltma işlemi olabilir. Hatta şöyle bir sobanın altındaki şeyi tamam. Böyle bu alt üflemesi. Çekmesi de evet. Evet. Demek ki farklı uçlar farklı. Dur bakalım bir dakika. Şunu da şuraya takalım bir. Ne olacak? Evet. Bir taraf bir tarafa gidiyor, bir taraf bir tarafa gidiyor. Ya da bilmiyorum. Şu an denk geldi yani. Şu an bakalım tekrar. Abi çekmesine çekiyor ama burada manyak bir üfleme var yine. Acaba şu an korkuyorum evin içinde bunu yapmaya. Yani şuradan çeken havayı, küllü acaba burada mı bırakıyor? Öyle bir ihtimal olabilir mi? Bence olamaz. Ama var ya, bir şey söyleyeyim size, şöyle göstereyim. Bakın. Biraz çekiyor. Oradan da manyak üflüyor abi. Yani çok ilginç bir deneyim olacak vallahi. Arkadaşlar daha sonra bir video daha çekeceğim sizler için. Zaten şu anda ben bu YouTube işini profesyonel yapmıyorum. Böyle ara sıra canım sıkılınca bir video çekiyorum, atıyorum. Takipçi yok. Belki ileride birisi arkadaş yazar YouTube'a, bir şekilde karşınıza çıkarım. O zaman izleyebilirsiniz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.